Primo, seconda con 100. Sempre in seconda posizione. Scia 2, primato Maranengo. Ritorna in seconda posizione.